Joni wase 5. Ni sa oti na veika ko ya, sa qai yaco e dua na nodra solevu na Jiu, ka a mani lako cake kina ki Jerusalemi ko Jisu. E tiko mai Jerusalemi e dua na isisili, volekata na matamata ni sipi, ka yacana ena vosa vakaIperiu ko Peceseita, ka tiko kina e lima na kena vale. Era davo tu kina e lewe vuqa na tauvimate, ko ira na mataboko, na lokiloki, na wamalai, ka ra waraka tiko me vakayavalati na wai. E dau lako sobu ki na isisili e dua na agilosi ena so na gauna ka vakayavalata na wai. Ia ko koya ga e sobu i liu ki wai ena gauna e vakayavalati kina, sa vakabulai sara mai na mate kece ga e tauvi koya. Ia e tiko e kea e dua na tamata ka sa 38 na yabaki na dede ni nona tauvimate tu. Ni sa raici koya ko Jisu ni davo koto, ka kila ni sa dede na nona vaka koto ko ya, sa qai kaya vua, "Ko sa via bula, se segai?" A sauma na tamata tauvimate ka kaya, "E sega saka ni dua na tamata me kauti au ki na isilisili ni sa vakayavalati na wai. Ia niu sa dau lako tiko kina, sa lako tale mai e dua ka mai liu vei au." Sa qai kaya vua ko Jisu, "Tu cake, taura na nomu idavodavo ka lako." E a bula vakasauri sara ko koya, ka taura na nona idavodavo ka lako. Ia na siga ko ya na siga ni vakacecegu. Oya na vuna era a kaya kina na Jiu vua na tamata ka vakabulai, "Oqo na siga ni vakacecegu, e sega ni tara vei iko mo colata na nomu idavodavo." Ia e a qai sauma vei ira ko koya ka kaya, "Ko koya ga ka vakabulai au, e a kaya vei au, 'Taura na nomu idavodavo ka lako.'" Era a qai tarogi koya tale ka kaya, "Ko cei na tamata ka kaya vei iko, 'Taura nomu idavodavo ka lako'?" Ia ko koya ka a vakabulai e sega ni kila se ko cei ka a vakabulai koya. Ka ni ra lewe vuqa sara era a tu e kea, ka a sa lako lo tani mai kina ko Jisu. Ni sa oti na veika ko ya, a qai kunei koya ko Jisu ena vale ni soro, ka kaya vua, "Raica, ko sa bula vinaka oqo, kakua ni valavala ca tale."